¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Espero se encuentren muy bien el día de hoy. Pues amigos, hoy estamos en otra edición de Making Noise Entrevistas y estamos muy emocionados de poder hablar con Jorge de la banda Naos. Son bien chidos, creo que yo tengo por ahí una pregunta si son de Puebla o son de Veracruz, pero bueno, ahorita tú nos dirás un poquito, nos vas a resolver la duda. Pero bueno, al menos si son de Puebla, pues qué chido que sean poblanos y si igual, si no son de Puebla, pues qué chido que también sean de otro estado, ¿no? Pero bueno, Jorge, cuéntanos cómo estás el día de hoy. Todo muy bien, con un poco de fresco, pero bien, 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 todo bien. Sí, está fresco, está fresco. Pues cuéntanos, Jorge, ¿de dónde son para que nos quitemos la duda desde el principio? Y pues bueno, ahí también, pues para apoyarlos en todos los sentidos. Claro. Mira, nosotros nacimos en Ciudad de México, los tres, somos tres integrantes, Alex en la guitarra, Chuy en la batería y yo en el bajo y en las voces. Los tres nacimos en Ciudad de México, pero ahí va, ¿no? La realidad es que tenemos ascendencia de diferentes lugares, o sea, nuestros papás han sido de diferentes lugares. Yo traigo un poco de raíz oaxaqueña, de raíz de Tlaxcala, de por esos lugares. Chuy, sus papás, ellos son exactamente de Puebla y exactamente de Nausontla, que ya vamos a estar Ya, platicando acerca de eso, ¿no? tiene Y también sentido. los papás de Alex tampoco son de Ciudad de México, son del norte del país. Entonces, pues ahí estamos, ¿no? Un poco de todos lados. Y ahora, la realidad es que cada uno vivimos en diferentes ciudades. Alex vive en Costa Rica, yo vivo en Mérida, que hoy me encuentro en Ciudad de México por algunas actividades, que también vamos a platicar. Y Chuy también está ahorita en Ciudad de México. Entonces, imagínate, ¿no? Uno en cada lugar es ahí medio, luego complicado, topar las agendas y hacer que coincidan. No inventes. Oye, tremendo plot twist, ¿eh? No me lo esperaba. Muy bueno, muy Sí. bueno. Sí, sí. Muy bueno, ¿no? Increíble. Oye, pues qué chido. De hecho, es una de las cosas que ahorita vamos a hablar un poquito de su proyecto que verdaderamente me gustó mucho cómo ustedes hacen rock, muy chido sus arreglos, sus armonías, cómo lo llevan a cabo, pero cómo meten también, incorporan esta parte muy latinoamericana, ¿no? Muy ahí con ritmos muy latinos, muy mexicanos. A mí la verdad me gustó mucho. Y creo que va en parte con lo que justamente estamos hablando, ¿no? Entonces, primero que nada, Jorge, muchas felicidades por su canción, que está muy buena. Pero bueno, preguntarte, ahorita que Gracias. tomaste un poco en referencia el tema del nombre, cuéntanos cómo es que ustedes se llaman, también cómo se llama su nuevo lanzamiento y cuéntanos un poquito del por Claro. qué el nombre, ¿no? Yo la verdad quisiera preguntarte, Mira, pero así, pero prefiero que tú nos digas así bien tanto su nombre de la canción y su nombre de la banda. claro, mira, el nombre de la banda es Naos, Naoz. Y justamente lo tomamos porque hace algunos ayeres, cuando estábamos apenas empezando la banda y ya habíamos compuesto nuestras primeras canciones, todavía no teníamos bien seguro cómo nos íbamos a llamar, nos ponemos algún nombre en particular, ya sabes. Entonces estábamos en esa etapa y los papás de Chuy dijeron, estábamos recién saliendo de la preparatoria, dijeron, oigan, ¿por qué no se vienen unos días aquí? Miren, hay un lugar donde nosotros somos que se llama Nausontla, está muy bonito, les va a servir para despejarse, componer y no sé qué. Y nosotros dijimos, pues vamos, no pasa nada. Fuimos a Nausontla. La verdad es que de primeras nos enamoramos del lugar, la realidad, o sea, antes para llegar y ahorita hay una carretera que es Amozoc, Perote y ahí tomas alguna otra desviación para justamente la sierra oriental y toda esa parte. Pero antes tenías que ir pues literalmente puebleando, ibas pueblo tras pueblo y para nosotros era algo muy bonito porque pues también íbamos comiendo y comiendo, pero lugar por lugar. Entonces recuerdo que cuando llegamos a Nausontla, primero llegamos a Zacapoaxtla, que Zacapoaxtla está muy cerca ya de ahí. Obviamente, para quien conoce un poco de historia, sabrá que Zacapoaxtla pues, se vivió una de las partes de la famosa batalla de Puebla. Y de ahí a Nausontla son 15 20 minutos. Nos quedamos ahí unos días, fueron como unos 3 o 4 días, y nosotros íbamos en realidad a descansar, no había ningún plan de tocar, ni de ensayar, ni nada, pero el papá de Chuy, la verdad es que él siempre dijo, pues ellos tocan, ¿no? Y a dónde iban,
presentaba con la familia y todo, y ellos tocan, y de repente, oye, pues sí, tocan, pues aquí tenemos unos instrumentos, ¿por qué nos ponen a tocar? Y les empezó a gustar, y de repente, oye, pues mañana va a haber un evento, ¿por qué nos suben a tocar? Y así de, ¿en serio? No, pues sí. Oye, pues ¿qué canciones traen? No, pues acabamos de componer unas canciones, pero cuando te digo que acabamos de componer es, no sé, un mes atrás, no estaban grabadas ni nada. Las tocamos, a la gente le gusta mucho, bajamos del escenario y llega una niña, un niño, ¿no? Oye, ¿me das tu autógrafo? No sé, pues imagínate eso con 17, 18 años, pues la realidad es que nosotros estábamos ya voladísimos y nos dimos cuenta de que eh, estábamos probablemente probando un poco del parteaguas de la banda, o sea, lo que iba a ser el antes y el después. Cuando regresamos a Ciudad de México, todavía vivíamos nosotros tres acá en Ciudad de México, dijimos, ¿sabes qué? Pues sí nos cambió, o sea, sí nos marcó esta visita a Nausontla, pues ¿por qué no nos ponemos algo referente a Nausontla? Ya habíamos probado ahí el Yolishpa, que es el nombre del sencillo, y nos lo dieron a probar en diferentes lugares. Es una bebida que se hace por la región. De hecho, puedo decir que entre varios de las regiones o de los lugares que están por ahí cerca se pelean. No, es que yo soy el que lo inventó, ¿no? Y que yo soy la realidad es que tiene más de 100 o 150 años que se habrá inventado el Yolishpa, entonces vete a saber realmente quién lo inventó. Pero el punto es que nosotros lo probamos ahí en Nausontla. Y cuando regresamos dijimos, pues, ¿cómo nos ponemos? Entonces estábamos, oye, si nos ponemos algo de Yolishpa, ya desde ese momento teníamos alguna idea. No, pero, no, pues, ¿sabes qué? Que sea Naos, ¿no? En lugar de la U, vamos a cambiarlo por la O y que sea Naos. Justamente recordando siempre que ese lugar para nosotros fue el antes y el después como banda. Fue antes de tocar la primera vez de tus canciones y la primera vez que la tocas, que te das cuenta que la gente lo recibe muy bien y que además la gente te abraza, porque literalmente nos abrazaron, foto, autógrafo. Para nosotros fue lo máximo ese primer momento. Y esa es la historia del por qué nos llamamos Naos. Y el tema del Yolishpan, obviamente lo probamos ahí. Ya nosotros habíamos seguido yendo a Nausontla en diferentes momentos. Papá de Chuya había ido un montón de veces, nos traía Yolishpa. Y nosotros teníamos una cantaleta de repente, ¿no? Íbamos en el coche hacia algún lugar, alguna tocada, incluso en la tocada, hace algunos años, y empezábamos, Yolishpa, Yolishpa, Yolishpa. Entonces, ya desde ahí, de repente dijimos, oye, pues como que el Yolispa merece una canción, ¿no? O Una sea, canción. lo tenemos muy incorporado, ¿no? O sea, nosotros llegamos con nuestra familia, llegábamos con nuestros conocidos, a la gente en las tocadas ya le habíamos dado a probar Yolispa y dijimos, ¿sabes qué? Necesitamos ya casi, casi como hacer la presentación en sociedad del Yolispa para que tenga su canción y que también nosotros pues podamos disfrutar de esa canción y de seguir disfrutando del Yolispa, por supuesto. Increíble. De hecho, cuando yo lo leí, por eso no quería spoilarles, no quería, porque yo dije, mejor que se los cuente Jorge, porque yo claramente no les voy a saber explicar. Pero justamente cuando yo lo leí, yo dije, qué bonita historia, qué bonita, está preciosa, ¿no? Y es como, te digo, muy tradicional, muy... Ahorita que ya sé más el contexto de ustedes cuando eran niños, cuando eran un poquito más jóvenes y todo, que lo llevaban, pues hay un trasfondo muy bonito, ¿no? Entonces me alegro mucho que tanto su nombre y el nombre de la canción venga con ese momento íntimo de ustedes y tanto venga como la de las tradiciones, ¿no? Entonces, qué chido, Jorge, me alegro bastante, está muy chido el nombre, muchas felicidades también por ello, bastante auténtico. Y Jorge, preguntarte ahorita que estamos hablando sobre su proyecto en sí, ¿no? ¿Cómo es que surge el proyecto? Cuéntanos, ¿cómo es que dijeron, bueno, pues vamos a hacer una banda y nos reunimos todos y creamos Naos, ¿no? Cuéntanos. Nosotros estábamos en el colegio, en la estudiantina del colegio, o sea, cada quien tocaba instrumentos diferentes. Alex tocaba la guitarra, pero la guitarra acústica. Chuy tocaba el bajo, yo tocaba el teclado, yo no cantaba en absoluto. Y ahora medio canto un poco más. Pero en ese momento, o sea, cada quien estaba como en una onda diferente. Cuando empezamos ahí en la preparatoria, de repente empezaba la espinita por ahí con mi hermano, él ya tenía una banda, yo invité a Chuy a esa banda, después ya Chuy y yo seguimos con el proyecto, invitamos a Alex, Chuy empezó a tocar la batería y ya ahí más o menos teníamos 17 años, Chuy y yo, y Alex tenía 16. Y a partir de ahí fue que dijimos, oye, ¿sabes qué? Creo que sí queremos meterle a esto, o sea, creo que queremos
componer, queremos hacer canciones. Yo había una banda que en ese momento seguíamos mucho, que ya sabes, ¿no? O sea, tú te empiezas a juntar, no, y es que hay un bajista, y es que hay un guitarrista, y es que hay un vocalista. Entonces nos juntábamos con distintas personas y yo admiraba mucho una banda en ese momento, que ellos estaban grabando su primer demo. Yo decía, wow, o sea, para mí era como increíble, ¿no? Ellos están ya grabando su primer demo. Y entonces yo dije, ahí tenemos que empezar a componer. Fue justamente cuando componemos y a los 2 meses estamos en Nausontla tocando. A partir de ahí, digo, ya compusimos y recompusimos y sacamos un primer álbum en el 2008, un segundo álbum en el 2011, y es que ahora estamos llegando justamente a los sencillos que van a ser parte del tercer álbum. Guau, sí, de hecho vi que ya tienen bastante trayectoria y también felicidades por ello, porque pues no es fácil llevar un proyecto, ¿no? No es fácil llevar una banda, pero qué bueno que ustedes sigan y que pues ya están, ya hasta tienen discografía, ya hasta tienen todo, ¿no? Entonces, qué chido, Jorge, me alegro bastante por ustedes que sigan con este proyecto. Y ahorita, siguiendo con esta parte, cuéntanos un poco sobre sus influencias. Ahorita que dijiste, hay una banda que me gusta mucho, que me gustaba, cuéntanos un poco sobre las influencias que tienen. Puede ser mexicanas, latinoamericanas, internacionales, lo que tú nos gustes contar. Nosotros, debo de decir que en aquellos tiempos, estamos hablando de, híjole, tal vez 99, 2000 por ahí, pues estaban las bandas, ya sabes, ¿no? O sea, los hombres que se acababan de separar en aquel entonces y se estaban rejuntando ya, pero todavía tenían mucha influencia. De hecho, tú escuchas las primeras canciones que compusimos y tienen mucha influencia de hombres G, obviamente de bandas importantes como Enanitos Verdes, Caifanes, Café Tacuba, Maná, La Cuca. Para nosotros, todas las bandas que eran de rock en español en ese momento, pues apenas estábamos en o sea, como esponja absorbiendo todo lo que podíamos. Eso era lo local. Obviamente nos íbamos ya un poco más para atrás y estábamos, no es que no conociéramos a las bandas, porque una cosa es cuando tú de niño o incluso en ese momento ya conocías a las bandas, y otra cosa es cuando dices, voy a explorar a la banda como músico, y entonces a partir de ahí es, voy a sacar alguna canción, voy a estudiar alguna canción, y lo tomábamos como proyecto. Era como, ah, mira, vamos a tomar tal canción como proyecto, vamos a estudiar a Queen, vamos a estudiar a AC/DC, vamos a estudiar Led Zeppelin, vamos a estudiar a Guns N' Roses. Y ahí a YouTube también, que tuvimos mucha influencia también de esas bandas. Puedo decir que eso era lo que más escuchábamos en ese momento. Básicamente en nuestros primeros años, debo decir que es lo que más escuchábamos. Molotov también, híjole, a mí me sigue encantando Molotov. De hecho, casi una vez al mes le doy una escuchada completa al Dónde jugarán las niñas de Molotov, que debo de decir que hay un poco también de influencia de ellos justamente en la canción de Yolishpa. Se alcanza a notar un poquito de ahí de esa influencia, porque al final para nosotros queríamos hacer algo divertido con eso. Y yo creo que es ahí, pero viene la otra parte, viene la contraparte, que es lo que ya está arraigado, lo que ya traes, y eso que ya traemos es de lo que no nos podemos escapar, que son todos los grupos cumbiancheros, salseros, incluso hasta la parte sonidera. Y esa parte que al principio debo de decir que nosotros le hacíamos medio el fucho así de, "Ugh", ¿no? O sea, ay, no, ¿cómo nosotros rockeros? Y ya sabes, ¿no? En ese momento que estábamos medio adolescentes, como que era de, ay, no. Pero después le empezamos a agarrar amor a las cumbias, le empezamos a agarrar amor a otros géneros y empezamos a combinar, empezamos a decir, oye, ¿por qué no incorporamos esto? ¿Por qué no incorporamos lo otro? Ya desde aquellos entonces, antes de que a alguien se le ocurriera hacer algún tributo, cuando Los Ángeles Azules no figuraban más, antes del primer sinfónico que hicieron. Antes de todo eso, nosotros ya teníamos algún cover de alguna canción que tocábamos en vivo, ¿no? Y que la gente también Claro. la recibía muy bien, y que era cumbia, ¿no? O sea, era una parte de cumbia que tocábamos y una parte de rock. Y eso, porque al final de cuentas, te, te das cuenta que las personas, pues es algo que traen arraigado, ¿no? Si no fuera así, pues la Negra Tomasa hubiera sido la acabose para los Caifanes, pero no, la Negra Tomasa todavía los posicionó más porque es algo que traemos bien arraigado. Entonces, también para nosotros era importante seguir manteniendo esa parte de los géneros que tienen que ver con los ritmos latinos, conocer más la parte de los ritmos latinos, adentrarnos como lo hicimos justamente en la sierra, conocer a los
diversas agrupaciones que sí, oye, sabes que aquí hay unos violinistas que tocan súper bien, pero tocan música de la sierra, música de allá, pues queremos también escucharlos. Todo eso creo que es lo que nos ha alimentado con el paso del tiempo. Increíble. No, hombre, está todo bastante chido, todo lo que nos comentas. Me gusta cómo se nota la pasión que tienes y yo también supongo que también tus compañeros han de tener una gran pasión tanto por la música y su proyecto, ¿no? Entonces, qué chido que les encante tanto, se nota bastante y también se nota un poco sobre justamente las influencias que mencionabas. Obviamente no tan directamente, pero se escuchan, ¿no? Y lo más increíble que hicieron fue esas influencias que tenían junto con lo que ustedes ya son y junto con lo que ahorita que comentas de los músicos de cumbias, de los músicos que están en la sierra, que la verdad es de que yo la verdad no he escuchado mucho, pero qué bueno que ustedes les estén dando visibilidad también a ese tipo de músicos que también se lo merecen y qué chido, ¿no? Que también ustedes estén haciendo eso, ¿no? Entonces, estoy maravillada con el proyecto que están llevando a cabo, está muy chido. Felicidades de nuevo por lo que están haciendo, muy, muy, muy chido. Y pues nada, Gracias, qué cool gracias. que lo estén llevando de esta manera y que hayan empezado con este proyecto, Jorge. Bastante chido. Oye, Gracias, Jorge, gracias. y siguiendo con esta parte, quisiera preguntarte, normalmente, ¿de qué temas les gusta escribir? Ay, esa es una muy buena pregunta, porque una cosa a veces es, y en el paso de los años, debo decir que yo me he encargado de bastante la composición en la parte de letras. No porque todas las ideas sean mías, muchas de las ideas han venido tanto de Alex y tanto de Chuy, pero a veces una cosa es lo que quieres escribir, otra cosa es lo que te sale escribir, y otra cosa es la emoción o el sentimiento del momento, que al final es lo que acaba plasmado en una canción. Eh, eh, Debo de decir que no es que en la parte de las letras estemos pensando, ah, la única que ha sido un tema así, o sea, porque teníamos que escribir alrededor de lo que es el Yolishpa, fue pensando en el Yolishpa. Y porque queríamos dar un tributo y rendir honor a quienes han mantenido también la tradición del Yolishpa, ¿no? Porque es un tema prehispánico. Entonces, que desde allá se empezó, digo, obviamente, probablemente la receta ha ido cambiando, pero cuando estamos escribiendo, muchas veces estás, lo que me ha pasado, estar con el sentimiento así de que dices, maldita, ¿por qué me hiciste esto? ¿No? Y pues eso va a la letra, ¿no? Dices, como dice Nueve, oye, pero no le podemos poner maldita. Ah, bueno, entonces le vamos a cambiar de una manera más poética, ¿no? Eh, pero al final, eso es una parte. Otra parte también es de repente en los temas, cuando ha habido temas sociales y debo decir que desde a veces ver la televisión o sentir que en términos generales la sociedad está sintiendo algo, porque eso no sé si a todos les pasa, pero de repente a mí me llega a pasar que se siente, o sea, hay un tema social que se siente, más allá de que quieras subirte al tren de algo, se siente que hay un problema, se siente que algo está pasando. Y cuando hemos escrito temas sociales, también lo hemos hecho justamente sacando nuestra banderita, a veces un poco de decir las cosas como son, a veces medio crudas, medio muy de frente, a veces algunas metáforas, pero lo que hacemos es que le metemos en la parte de la letra hasta que estamos tranquilos los tres de que todo va fluyendo. Escribimos de todo absolutamente. Hemos escrito de todo. Ya ahora en la etapa actual y obviamente ya más maduros, pues también escribimos de las cosas que nos pasan, ¿no? O sea, por ejemplo, la canción de Ya no más, pues habla justamente de una pareja que ya lleva años, probablemente de algún tipo de relación. O sea, ya no es el noviazgo de la preparatoria de los 19 20 años, sino ya hiciste una parte de vida y dices, ya no puedo más con esa persona, ¿no? O sea, ya estoy topado, ya no puedo seguir con esa relación. Eh, Otras canciones que hemos escrito que hablan, por ejemplo, a mí siempre me ha gustado jugar con los juegos de palabras y de repente, ¿no, Alex? Oye, no, pues vamos a poner algo medio picosón, pero que no sea tan evidente, entonces lo acabamos poniendo un poco más sutil, en fin, empieza a haber un montón de ideas y de ahí nosotros vamos escribiendo. A veces escribimos y al mismo tiempo componemos la música, es decir, van creándose las dos cosas al mismo tiempo. A veces alguien ya trae una idea bastante avanzada y dice, quiero que escribamos de esto en general, ¿no? Eso es como una idea nada más y de ahí empezamos a desarrollar el tema.
A veces alguien ya trae una idea musical y eso le ponemos letra. A veces nos ha costado trabajo también alguna canción que la escribimos y nos encanta en ese momento y luego cuando ya la escuchamos con un poco más de tranquilidad y menos emoción del momento, decimos, ¿sabes qué? Pues la verdad es que no está tan buena, creo que la deberíamos de cambiar, deberíamos de cambiar la letra, vamos a cambiarle un poco la letra y empezamos a jugar con eso. Lo hemos hecho en varias canciones y en varias ocasiones. Y es eso, o sea, la verdad es que nosotros no nos hemos puesto, es que no, solamente vamos a escribir de desamor, o solamente vamos a escribir al amor, o solamente vamos a escribir. No, pues escribimos de lo que sentimos, de lo que creemos que también se puede identificar las personas. Hay cosas que de repente hemos escrito cosas, temas muy personales, ¿eh? Que son, por ejemplo, un tema que le compusimos a la mamá de Chuy cuando falleció, y que debo decir que también eso nos marcó como banda y nunca lo hemos interpretado en vivo. Y tal vez no lo vayamos a interpretar en vivo nunca porque es algo muy personal, pero al final Claro. pues nosotros dijimos, aquí está, ¿no? O sea, es un tema que se compuso, nos nació componerlo en ese momento, nos nació por la situación, ayuda también, ayudó también a Chuy y a los demás integrantes a la parte del duelo, en fin, o sea, son ese tipo de cosas que te digo, o sea, en el momento dices, voy a componer sobre esto y es lo que me sale, o sea, no es que estuviéramos pensando así de, le quiero componer una canción, no, o sea, simplemente era el sentimiento, así lo pudimos procesar, así nos ayudó también a procesarlo la canción. Oye, no, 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 hombre, están, pero vienen con todo. Y sabes, qué bueno que también comenzaste el cómo llevan este proceso de composición, qué bueno que ya también lo mencionaste dentro, pero qué chido que tomen esos temas muy relevantes. Y creo que es la primera vez, te juro, que escucho de una banda que escribe sobre, pues sobre algo muy tradicional, ¿no? Algo muy, no sé cómo llamarlo, pues sí, o no lo puedo decir otro, tradicional, costumbre, algo muy importante, ¿no? Dentro de la cultura mexicana, ¿no? Entonces me agrada mucho que ustedes estén, pues hablando de este tipo de temas. Ahorita que pues ya estamos como en otros tiempos y todo, creo que ahorita la música es lo que ayuda bastante a que este tipo de temas y muchos temas, ¿no? O sea, lleguen como a las personas más jóvenes, ¿no? Y hasta las personas de todas las Perdóname, edades, ¿no? perdóname que veas que me volteo, pero es que tengo que conectar el No te cargador de la preocupes, computadora. Dame un no te segundito, ¿eh? preocupes, date, date. Perdóname, perdóname que según yo esto estaba conectado y Ay, no pasa veo que nada, no. sí pasa. A ver si ahí agarró. Ahí no agarró. Qué caray. No, pues no. ¿Cómo iba a estar conectado si esto está desconectado, verdad? Pues así jamás, pero a ver, ahorita lo conectamos, no pasa nada. No te Uh, preocupes. entonces, el chiste es que no nos quedamos sin pila. Va, va, va. Ahí está. Ahora sí, perdóname. Ahora Listo. sí, no te preocupes, no pasa nada. No, pues como te contaba, qué chido. Ahorita la música pues llega mucho a muchas personas y yo creo que este tipo de temas, tanto a lo mejor no tan íntimos como tú decías, pero sí, por ejemplo, este tipo de canciones que ustedes están haciendo, pues pueden llegar a muchas personas, ¿no? Y de una manera muy bonita, que es a través de la música. Entonces, de igual manera les aplaudo mucho eso, que estén hablando sobre temas muy bonitos, qué bueno que ya sepan también cómo es su proceso de composición, que a lo mejor tú dirás, no es un proceso porque tal vez como tú mencionabas, un compañero ya lleva una idea de una letra, de una canción, va dependiendo, ¿no? Pero lo chido es de que ustedes lo estén armando, que lo disfruten y que pues estén haciendo música, ¿no? Eso es lo más importante. Y Jorge, preguntándote, vamos a cambiar un poquito de tema acerca de las presentaciones. Cuéntanos, ¿han tenido presentaciones? ¿Cómo los han recibido? Cuéntanos todo lo que han hecho sobre sus shows. Mira, apenas tocamos pues justo hace un par de meses en Mérida, organizamos un evento por allá, ya nos hacía falta tocar y es que, no puedes, o sea, nosotros, nos encanta componer, nos encanta el estudio, nos encanta grabar y todo eso, pero o sea, nosotros somos de tocar en vivo, ¿no? O sea, para nosotros, si no tocamos en vivo, ya no nos sentimos que lo estamos haciendo. Entonces nos hacía falta dar algún show. Organizamos un evento allá en Mérida. La verdad es que teníamos un poco de duda de, oye, pues fueron 2 horas de show y primero invitamos a unas personas, unos super músicos que nos apoyaron con la parte de los metales, una trombonista, una saxofonista y un trompetista.
¿Por qué razón? Porque también para nosotros es importante que la gente vea en el show algo rico, que se la pase bien, que musicalmente también lo disfrute y que digan, o sea, pues no solo son una banda de rock, ¿no? O sea, todos estos arreglos que hacen con metales, pues también hacen que suene un poco, pues, a una big band, que suene un poco a swing, que suene un poquito otras cosas. Digo, no lo hacemos para todas las canciones, pero sí en una buena parte del repertorio. Y eso, la verdad es que la gente lo tomó súper, súper bien. Nosotros nos la pasamos increíble. Tuvimos la oportunidad también de tocar nuestros nuevos temas. Algunos, la primera vez que tocamos Yolishpa en vivo, y eso también nos dimos cuenta de cómo lo recibió la gente, ¿no? Fue como un wow, ¿no? Hay una canción que le hicieron a la bebida probablemente que tal vez más han disfrutado desde que conocieron a Usontla. Y pues para nosotros ha sido súper bueno. Eso es, digamos, para atrás. Para adelante, ya tenemos el 22 de noviembre, fecha confirmada. Justamente vamos a tocar allá en Nausontla. ¿Por qué razón? Porque pues, ya te imaginarás que tanto nosotros, tanto creo que la gente de allá dijo, oye, pues si están sacando un sencillo que tiene que ver con algo muy de por acá, muy de la región, pues vénganse a tocar, ¿no? Y también nosotros creo que teníamos ya muchas ganas de ir a tocar por allá. Entonces, 22 de noviembre ya lo tenemos apartado, que vamos a estar por allá en Nausontla tocando. Ay, qué emoción. Digo, tal vez Sí, sí, nosotros sí, estemos sí. un poquito lejos, ¿no? Pero qué emoción se las pasen bien, que tengan este tipo de presentaciones y que van a tener una próxima, ¿no? Es increíble. Entonces, vamos a volver a retomar esta fecha ya casi a finalizar para que todos sepan y pues puedan ir a apoyarlos, ¿no? A nosotros nos gustaría, nos encantaría. Sin embargo, tenemos evento ese día, pero esperemos les vaya increíble, les deseamos todo lo posible, las mejores vibras para que les vaya de lo Muchas mejor gracias. posible. Pues Jorge, ya nos Muchas gracias. spoileaste un poquito de esta sección de novedades, pero no importa, qué chido, Jorge. Pues cuéntanos qué se viene, hay nuevos lanzamientos, presentaciones, bueno, ya ahorita nos comentaste una presentación, pero dinos qué se viene de nuevo y obviamente, pues también sabemos de que acaban de realizar este nuevo lanzamiento, ¿no? Entonces cuéntanos todo. Nosotros vamos sencillo tras sencillo tras sencillo. Ahorita estamos obviamente todavía en esta parte de promoción de la parte de Yolishpa, disfrutarlo un poco más, que para nosotros el también recibir todos los comentarios de la gente sobre la canción, las opiniones, que también la gente de allá, híjole, se sienta súper identificada con la canción. A nosotros nos hace sentir increíble. Pero también decimos, tenemos que seguir porque no nos podemos quedar nada más en la parte del Yolishpa. A mí me encantaría porque es delicioso, pero no nos podemos quedar nada más en la parte del Yolishpa. Y ya tenemos, justamente por eso estamos esta semana acá en Ciudad de México, porque vamos a grabar otro videoclip. Ya está grabada, está completamente terminado el siguiente sencillo. Eh, a ver, voy a adelantar hasta lo que se pueda para no spoilear Va, va, tanto, va. pero el sencillo se llama Si un día no estoy. Entonces, ya te imaginas solo por el nombre que es un sencillo que le hemos estado metiendo mucha creatividad y, pues mucha pasión también al tema de los arreglos, todo el tema de la letra, de lo que queremos decir. Y eso es lo próximo que vamos a lanzar. Lo vamos a lanzar la última semana de octubre. Obviamente no es coincidencia de que vaya a pasar cercano al Día de Muertos, porque habla un poco acerca de eso, ¿no? Es lo que puedo decir. Vamos a grabar justamente el videoclip con alguien que ya nos apoyó para otros dos videos, uno de un sencillo que no ha salido todavía y que va a salir en los próximos meses, que se llama La Voz, y otro que ya salió que se llama Ya No Más. El mismo que es Jorge Eduardo Pineda, un amigo de la banda, y que también tenemos otro proyecto por ahí en conjunto. Él nos va a apoyar también con la grabación de este videoclip ahora que se llama Si un día no estoy. Y pues bueno, ya comenté que va a salir también otro sencillo que se llama La Voz, va a salir otro sencillo que se llama Lucía, van a salir todavía otros sencillos que ya no les puedo decir más, pero bueno, al menos los nombres que la gente pueda irse dando una idea de por dónde van a ir los tiros. No inventes. Oye, qué chido que ya tengan bastante preparado. No, se ve que están bastante preparados
y vamos a estar ahí apoyándolos en cada lanzamiento que hagan. Y pues también a los que nos estén escuchando, pues ya escucharon qué se viene. Y también ahorita les vamos a pedir amablemente a Jorge que nos proporcione sus plataformas y redes sociales para que cuando pase todo esto, pues todos estemos ahí al tanto de todas estas novedades increíbles que se vienen. Jorge, ¿cómo te podemos encontrar en plataformas, en redes sociales? Pues para que todos vayamos a apoyar a Naos. Lo escriben así tal cual, Naos, N-A-O-Z, y nos van a encontrar ahí. Ya si quieren los detalles, en YouTube estamos como naos.rocks, en Facebook también estamos como naos.rocks, en Instagram estamos como naos oficial, y en TikTok, que iba a decir Tinder, no sé por qué, pero en TikTok estamos como Naos Rocks también. Ahí nos pueden encontrar. Increíble. Jorge, pues muchas gracias por estar el día de hoy. Me la pasé bastante increíble. Me gustaría también conocer a tus compañeros. Esperemos tener una siguiente edición con ustedes. Cuando venga este nuevo lanzamiento que me acabas de mencionar, ¿cómo se llama? Cuando yo no esté, creo que así se llama. Si un día no estoy, si un Si un día no día no estoy. estoy, si un día no estoy, exactamente, ay, yo equivocándome. Bueno, cuando salga, pues vamos a estar ahí también cubriendo su entrevista, su nota, para que también Muchas les gracias. podamos dar pues difusión por acá, por Puebla. Aquí tienen su casa cuando gusten venir. Y pues es un Muchas placer gracias. haberte conocido, un saludo a tus amigos. Y pues, Jorge, ya para terminar, ¿cuáles son los objetivos que ahorita tienen ustedes como banda? Puede ser de aquí al término del año, el próximo año, lo que ustedes gusten, pero ¿cuáles son sus metas? Ahorita traemos obviamente el lanzamiento de Si un día no estoy, bueno, seguir con la promoción de Yolishpa, luego vendrá Si un día no estoy, y luego probablemente a fin del año estaremos viendo si hacemos un show aquí en Ciudad de México o hacemos el lanzamiento de otro sencillo, aún lo estamos definiendo. Después de eso, para los primeros meses del próximo año, vendrá ya el lanzamiento del tercer álbum, porque es algo que ya nosotros queremos, la gente quiere, y todos traemos ya muchas ganas de que eso pase. Entonces, pero para el lanzamiento del álbum, pues obviamente vamos a armarlo en grande, vamos a echar la casa por la ventana para que todo salga excelente. Vamos a invitarlos a todos, te vamos a invitar a ti, vamos a hacer Gracias. que toda la gente se entere de que Naos está lanzando su tercer disco. Qué emoción. Pues muchas felicidades, Jorge. Vas a ver que todo se los va a cumplir. Traes una buena vibra, me encantó bastante su vibra. Yo también creo que también tus compañeros han de tener una vibra bien chida. Ya los quiero conocer a todos. Y a ver si cuando un día de estos se lanzan a Puebla, aquí los vamos a recibir con los brazos bien abiertos. Y pues nada, Jorge, un gustazo conocerte. Muchas felicidades. Y pues ya de aquí todos conocieron a Jorge de Naos, una banda bien chida que toma tradiciones, rock, tienen una vibra bien chida, entonces váyanos a seguir. Aquí ya Jorge nos proporcionó sus redes sociales, sus plataformas, y estamos muy emocionados de que ellos formen parte de esta escena mexicana. Pues Jorge, un gustazo, ahí nos estamos viendo pronto. Y pues nada, no sé si quieras terminar con algo, puedes decir algún agradecimiento o comentar más bien como mándale un saludo a alguien, lo que tú gustes, este es tu espacio. Al contrario, te agradezco el espacio, yo creo que es súper importante que existan estos espacios, te agradezco mucho la oportunidad. Por supuesto, cuando nos demos ahí una vuelta por Puebla, que tenemos que pasar por ahí para llegar a Nausontla, así que ¡Ah, qué no emoción! tenemos opción. Ahí, ahí ya estaremos. Y bueno, agradecerte a ti, mandar saludos también a toda la gente de Nausontla que seguramente van a estar viendo esta entrevista por allá y que bueno, ya todos van a estar comentando también por allá. Increíble, Jorge. Pues muchas gracias, saludos a todos, que les vaya increíble en su proyecto, muchísimo éxito y nos estamos viendo en otra edición, Jorge. Muchas gracias. Gracias a ti, nos vemos.